Mas txiv laus muab aim thawj teg mas zoo nyob tiag tiag li. Zoo nyob tiag tiag li os. Txiv laus, koj mas txawj aim thiab txawj yaim paum tiag tiag li. Thaum no kuv mus nrog kuv tus txiv laus thiab kuv tus niam laus nkawd dob nplej, ua li cas kuv pheej pom txiv laus da dej sawv ntxov tsaus ntuj mas pheej muab txoj phua vas xwb. Ces tej thaum txiv laus thiab kuv tus niam laus peb da dej los ua ke ces txiv laus pheej tsis hnav xab lis, pheej vas txoj phua xwb ces kuv txawm pom muaj ib zaug txiv laus rauv taws, ua li cas lub niag noob qes dai vias thiab rab niag qau chom cees. Kuv txawm xav tias ua cas txiv laus rab niag qau chom ntev thiab los luag ib rab dub nciab, ho lub noob qes mas ntev ntev ntxim zoo kov heev. Ntshe txiv laus niaj hmo niaj hmo muab niam laus aim, ntshe niam laus yuav txaus siab thiab pov khawv heev. Thaum no kuv txawm muaj pluaj siab xav hais tias ua li cas niam laus yuav muaj hmoo luaj, yuav tau txiv laus qau ntev thiab noob qes loj dai vias xwb. Ces kuv txawm xav hais tias yog kuv thab txiv laus no, txiv laus puas yuav qhia rau niam laus paub thiab txiv laus yuav puas kam muab kuv aim ib zaug ne? Ces txij zaum ntawd los kuv txawm tsis tshua kam nrog niam laus nkawd mus da dej lawm. Ces thaum twg nkawd mus da dej ces kuv hais tias kuv nkees nkees es kom nkawd da ua ntej ib pliag kuv mam da. Ces ib pliag noj hmo tag kuv mam hais tias kuv yuav mus da dej, ces thaum no wb tus niam laus ho ntxias me nyuam thiab lauj, ces kuv ho hais tias kuv tsis tau luag, es kom txiv laus ua kuv luag thiab. Ces ua mus ua los ces kuv txawm muaj siab rau txiv laus lawm. Kuv txawm xav hais tias kuv yuav thab li cas es txiv laus thiaj nyiam thiab txiv laus thiaj paub hais tias kuv xav kom txiv laus muab kuv aim. Ces muaj ib zaug kuv txawm muab lub khub coj mus ntaus dej, ces kuv txawm hais rau txiv laus tias lub qhov dej tob tob es kuv ntaus tsis laib. Ces thaum no txiv laus thiaj hais rau kuv hais tias yog kuv ntaus tsis laib ces kom kuv nqa lub khub dej coj los nyob nram hav no, es txiv laus mam li mus ntaus dej los rau kuv da. Ces thaum no txiv laus mus ntaus dej los rau kuv da, ces kuv txawm ua txuj muab kuv daim tiab rhais xoob xoob, ces kuv ua txuj muab daim tiab ua poob kiag. Ces thaum no txiv laus tseem ntaus ntaus dej ces txiv laus kuj tsis nco qab ntsia thiab. Ces kuv qw ib suab ces txiv laus txawm hais tias ua li cas. Txiv laus kuj xav hais tias ntshe tsaus ntuj es kuv ceeb dab tsi no. Ces kuv txawm hais rau txiv laus tias tsis ua li cas, twb yog kuv daim tiab poob xwb. Ces kuv txawm xav hais tias ab, ua cas txiv laus txawm tsis pom thiab ne? Kuv thiaj hais rau txiv laus hais tias dej tsis txaus kuv es kom txiv laus rov qab ntaus dej los rau kuv dua. Thaum no ces txiv laus txawm ntaus tau ib khub dej thiab nqa coj los hliv rau kuv lub khub. Ces kuv txawm cev tes mus muab lub tshob no, kuv thiaj li ua txuj cev tes mus vov raug txiv laus sab tes. Kuv thiaj hais rau txiv laus hais tias ob, twb yog kuv tuav tau yuam kev xwb. Ces txiv laus kuj tsis xav li cas thiab, vim hais tias yog tus niam tais hluas xwb ces txiv laus kuj tsis xav dab tsi thiab. Tab sis kuv txawm hais rau txiv laus hais tias es cov txiv neej es nyiam poj niam es nyiam qhov twg? Ces txiv laus txawm tsis paub teb kuv, txiv laus txawm hais tias es koj noog koj tus niam laus es koj tus niam laus mam li qhia koj. Ces kuv txawm hais rau txiv laus tias es kuv twb xav xav paub txog ntawm txiv neej es kuv thiaj noog koj los mas txiv laus. Ces txiv laus txawm hais tias nyiam qhov tus poj niam zoo nkauj thiab nyiam qhov tus poj niam mis loj thiab pob tw loj thiab qhov nws txawj hais lus. Ces thaum no kuv los yeej yog tug neeg mis loj loj thiab ces kuv txawm zoo siab twj ywm. Ces kuv txawm hais rau txiv laus hais tias es cov mis loj li kuv es txiv neej puas nyiam? Ces txiv laus hais tias tsis paub thiab, tej zaum nyaj nyiam kawg. Es kuv txawm hais rau txiv laus hais tias yog li ntawd es kuv lub mis luaj li no es koj puas nyiam no txiv laus? Ces txiv laus txawm hais tias txhob hais li koj, neeg ces txawm loj txawm me los yog tus nyiam ces yeej nyiam lawm. Ces thaum no kuv thiaj hais rau txiv laus hais tias yog li ntawd es niam laus lub mis loj dua kuv lub los yog kuv lub mis loj dua? Ces txiv laus thiaj tau teb rau kuv hais tias koj mas kuv tsis tau kov, ho niam laus lub mas kuv yeej kov kov lawm. Koj tus niam laus lub mis yeej zoo kov thiab yeej loj thiab. Ces kuv txawm hais rau txiv laus hais tias yog li ntawd koj kuj sim kov es koj thiaj paub hais tias kuv lub puas zoo kov thiab kuv lub puas loj. Txiv laus txawm hais rau kuv hais tias kuv tsis kov, lwm hnub koj tus txiv mam li kov xwb. Ces kuv txawm hais rau txiv laus tias kov mas, koj tsis kov es koj twb tsis paub hais tias kuv lub puas loj ne. Ces thaum no kuv vam daim tiab xwb ces kuv thiaj muab daim tiab hle loo rau hauv kuv lub plab. Thaum no ces kuv lub mis, kuv yog cov neeg mis loj loj thiab, tib lub mis ntxaub qev xwb thiab txiv mis dub nciab xwb ces txiv laus txawm hais rau kuv hais tias, ub, niam hluas, txhob ua li koj tsam ib pliag tsis zoo nkauj os. Ces kuv txawm muab kiag txiv laus sab tes coj los zuaj kiag kuv lub mis, ces txiv laus txawm hais rau kuv hais tias, ua, niam hluas, cas koj lub mis yuav kub thiab yuav sov ua luaj. Thaum no ces kuv cev loo tes vov kiag txiv laus ob lub noob los rau rab niag qau, ces txiv laus txawm hais rau kuv tias, ab, txhob ua li koj. Ces kuv hais rau txiv laus tias, nyob twj ywm twb yog kuv pom koj lub noob qes ntev ntev thiab rab niag qau loj loj es kuv thiaj xav kov. Ces thaum no kuv xuas tau kiag txiv laus rab niag qau ntev ntev thiab lub niag noob qes kub lug dai vias ntawd. Thaum no los txiv laus sab tes txawm zuaj kiag kuv lub mis li qub xwb, ces txiv laus txawm hais rau kuv tias, ab, niam hluas, ua li cas koj lub mis yuav kub thiab yuav sov tag npaum no? Ces thaum no kuv txawm hais rau txiv laus hais tias, tsam no koj twb tau kov lawm, es kuv lub mis thiab niam laus lub mis leej twg lub loj dua? Ces txiv laus txawm hais rau kuv hais tias, loj ib yam xwb, tab sis ua li cas koj nyuam qhuav loj xwb es koj lub txiv mis yuav ntev thiab yuav dub ua luaj? Tsis yog twb muaj txiv neej noj noj dua lawm los cas? Kuv thiaj hais rau tus txiv laus hais tias, tsis tau muaj leej twg noj dua li. Ces thaum no kuv tuav kiag txiv laus rab niag qau hlob mus hlob los lawm. Txiv laus tsis paub ua li cas li ces txiv laus rab niag qau tawv tawv thiab. Ces txiv laus txawm hais rau kuv tias, o, niam hluas, zaum no ces thov koj pab kuv lauj. Ces thaum no txiv laus thiaj muab lub teeb tua kiag, txiv laus thiaj muab kuv coj mus teem kiag rau ntawm ncej laj kab, thiab txiv laus thiaj hais rau kuv tias, nyob twj ywm txhob qw qw na. Ces zaum no txiv laus thiaj muab kuv noj mis kiag thiab muab kuv npuav kiag qhov ncauj. Txiv laus thiaj hais rau kuv tias, ua li cas koj lub mis es twb muag muag ib yam koj niam laus lub lawm? Ces kuv txawm hais rau txiv laus tias kuv tsis paub thiab, tab sis tsis tau muaj leej twg noj dua li. Thaum no ces txiv laus cia li muab kiag txiv laus rab niag qau coj los twb kiag kuv lub paum. Thaum no mas txiv laus rab niag qau loj loj pav ca xiab nrees ntawm yus lub me pawj, mas kub lug xwb. Yus twb xav hais tias ua, sim neej no ua cas kuv tus niam laus es yuav yuav tau txiv laus qau loj ua luaj li. Ces txiv laus txawm muab kiag txiv laus rab qau thau kiag coj los twb kiag ntawm kuv lub pawj thiab hais tias, niam hluas, zaum no ces kuv thov txim thiab thov koj txhob qhia rau niam laus na. Tab sis thaum no kuv twb pom txiv laus rab niag qau tag lawm ces kuv twb txaus txaus siab lawm. Ces kuv txawm hais rau txiv laus tias ua li ntawd. Thaum no txiv laus thiaj muab kiag txiv laus rab qau coj los tsij kiag nkaj nplo kuv lub paum. Thaum no kuv tseem hnov mob kiag ib zaj thiab hnov rhiab nqais. Kuv txawm, ua, txiv laus, mob mob. Txiv laus thiaj hais rau kuv hais tias, zoo nyob xwb os niam hluas. Ces ua li cas thaum ntawd kuv txawm hnov mob thiab zoo li ua cas rhiab rhiab lawm. Ces txiv laus rov qab muab kiag txiv laus rab niag qau tib tsij nkag nplho thiab txiv laus sib sib zog xoom. Thaum no ces hnov zoo kuv nyob lawm, thaum no kuv txawm, o, o, zoo zoo nyob li os txiv laus. Txiv laus thiaj hais rau kuv hais tias, niam hluas, ua li cas koj lub paum es tsis tau muaj leej twg aim ib zaug li os? Ua cas yuav ceev thiab yuav hnov tus nrig nrhawj xwb os? Thaum no kuv thiaj tau hais rau tus txiv laus hais tias, twb yog kuv pom koj rab qau loj loj thiab noob qes dai vias xwb, es kuv thiaj xav kom koj muab kuv aim los mas txiv laus. Txiv laus thiaj hais rau kuv tias, kuv puas yog thawj tug muab koj aim thiab muab koj aim thawj teg no niam hluas? Thaum no kuv thiaj hais rau wb tus txiv laus hais tias, yog los mas. Ces thaum no txiv laus zoo zoo siab, txiv laus haj yam muab kuv sib zog xoom. Kuv hais rau txiv laus tias, koj puas paub hais tias peb nyob toj siab thiab tsis muaj hluas nraug li, es txij thaum yus nyuam qhuav coj khaub ncaws kiag xwb ces yus lub paum twb muaj muaj kua thiab xav xav kom txiv neej muab yus aim lawm, los yeej tsis muaj ib tug hluas nraug nyob qhov twg tuaj muab yus aim li no. Txiv laus tsis teb kuv li, txiv laus tas zaj tas zog muab kuv xoom xwb. Thaum txiv laus muab kuv aim tag ces txiv laus kuj los tsev ua ntej lawm. Txiv laus thiaj tau hais rau kuv hais tias kom kuv lawv qab tsam ib pliag niam laus paub thiab niam laus xav li cas no. Kuv thiaj hais rau txiv laus hais tias ua li ntawd kom txiv laus tsij los tsev ua ntej. Thaum no ces ua li cas kuv los pw ces kuv xav ntsoov txog qhov txiv laus muab kuv aim thiab xav ntsoov txog qhov txiv laus rab niag qau loj loj xwb. Thiab kuv tseem xav hais tias ua li cas yog yus tus niam laus tus txiv thiab, yus tseem ho muab rau yus tus txiv laus aim lawm thiab, es zaum no yus nco nco yus tus txiv laus thiab yuav ua li cas. Ces hmo ntawd kuv tus txiv laus los nti khuj khuav zoo li nws yeej tsis tsaug zog li. Rau qhov tias kuv tus niam laus thiab txiv laus nkawd ces nkawd pw lub txaj nyob rau sab hauv, ho kuv ces kuv pw lub txaj nyob sab nraum nrog cov me nyuam xwb. Ces ua li cas kuv txawm xav txog hais tias nag hmo txiv laus muab kuv aim li ntawd tag es hnub no kuv rov qab thab txiv laus seb txiv laus puas muab kuv aim tso. Tab sis yuav kaj ntug lawm ces kuv thiaj li sawv los mus ua tshais, thiab kuv tus niam laus los kuj sawv thiab, tab sis mas niam laus ces nws coj coj me nyuam, nws sawv los los nws pheej ntxias ntxias me nyuam. Ces kuv txawm rau niam laus tias cia kuv pais nqa dej. Ces niam laus hais rau kuv tias kuv ib leeg xwb es kuv puas tau luag. Kuv thiaj hais rau niam laus tias kuv tau luag kawg. Hnub no peb mus ua teb ib hnub ces kuv yeej nco li nco txiv laus thiab xav tuaj puab txiv laus tas li xwb. Tab sis kuv tus niam laus los nws kuj tsis xav li cas thiab. Nws kuj xav hais tias ntshe yog txiv laus rau rau siab ua teb thiab txiv laus yog txiv neej es muaj muaj zog ua teb es nws kuj pab tau yus, es yus xav puab xwb no. Hmo no ces peb ho tsis los tsev, peb txawm ho pw pem teb lawm. Ces ua li cas thaum ib tag hmo ces txiv laus txawm muab niam laus aim. Thaum txiv laus muab niam laus aim mas yus tej me kua paum ntws si thiab paum tawv li tawv xwb thiab yus mob li mob siab xwb. Txiv laus ces sib li sib zog muab kuv niam laus aim thiab muab kuv niam laus xoom mas txaj cog qig txoog, ua rau kuv mob li mob siab, tab sis mas yus yeej tsis tau luag hais li cas thiab yeej tsis tau luag nti li. Kuv mob mob siab txiv laus tag zog. Ces tag kis ntawd kuv txawm sawv ntxov ntxov los ua tshais, ces txiv laus los kuj sawv ntxov los mus yos hav zoov lawm thiab. Thaum no ces kuv tus niam laus nyob tom tsev teb thiab kuv mob mob siab ces kuv txawm xav hais tias cia kuv nyob ntawm ciam dej ntawd ib pliag, es txiv laus los es kuv muab txiv laus ntaus ib nrig tso. Thaum no ces txiv laus txawm mus yos hav zoov los tim ntug teb los rau ntawm tus ciam dej ntawd mam mus tsev, tab sis mas tus ciam dej ntawd ces nws nyob rau hauv kwj ha thiab nws ho nraim lawm. Thaum txiv laus los txog ntawm kuv, kuv thiaj li rho ib nrig rau txiv laus thiab kuv thiaj hais tias, niag ntsej muag, koj tsis paub hais tias nag hmo koj sib sib zog muab kuv niam laus aim es mob mob kuv siab thiab nag hmo mas kuv paum tawv li tawv ib hmos xwb yeej tsis tsaug zog li los cas. Ces kuv tus txiv laus txawm hais rau kuv tias, es nag hmo koj niam hnov kuv muab koj niam laus aim thiab? Kuv thiaj hais rau kuv tus txiv laus hais tias hnov los mas, tsis paub hais tias kuv twb tsis tsaug zog thiab kuv xav ntsoov txog qhov nag hmo koj muab kuv yaim paum xwb es kuv twb tsis tsaug zog los ua cas koj tseem muab kiag niam laus aim thiab. Ces txiv laus hais rau kuv tias thov txim, ces ib chim es kuv mam nrhiav lub sij hawm es kom tau muab koj aim ib teg. Thaum no ces txiv laus los ua ntej lawm, ib pliag kuv mam li lawv qab los txog. Thaum no niam laus thiaj hais rau kuv hais tias kom tsij ua tshais noj tsuag tsuag yuav mus ua teb es lig lig lawm. Ces hmo ntawd los peb kuj tseem pw pem teb thiab. Txiv laus txawm hais rau kuv hais tias yuav tsaus ntuj es kuv yuav mus yos hav zoov lawm, es ib pliag es cia koj niam laus lawv mus da dej ua ntej kom tag es koj mam li mus da dej na, es kuv mam li los tau hav dej es wb mam sib aim tau hav dej es koj niam laus thiaj li tsis paub. Ces kuv txawm hais rau txiv laus tias ua li. Ces txiv laus txawm mus yos hav zoov lawm lauj. Thaum no kuv tus niam laus thiaj hais rau kuv hais tias kom kuv los mus kwv taws thiab los mus nqa dej yuav ua hmo noj. Ces thaum no kuv thiaj tau los mus npaj hmo noj, es niam laus lawv pab niam tub mus da dej ua ntej tag lawm. Ib me pliag twb tsaus ntuj zog lawm ces kuv mam hais rau niam laus hais tias kuv yuav mus da dej. Thaum no kuv tab tom mus da da dej thiab mus zov plaub hau tag xwb, ua li cas txiv laus txawm los thiab txiv laus tsis kab teeb li. Txiv laus txawm los tib tug dub nciab xwb, ces ua rau kuv kuj ceeb txiv laus thiab. Tab sis thaum kuv pom dheev tias yog txiv laus lawm ces kuv zoo zoo siab thiab txawm mus khawm kiag kuv tus txiv laus hais tias, kuv twb xav hais tias ntshe koj tsis los lawm no. Txiv laus hais rau kuv hais tias los ho, koj puas paub hais tias kuv xav txog thaum kuv tsij kiag kuv rab qau mus rau pem koj lub paum mas zawm li zawm xwb. Nag hmo kuv lam muab koj niam laus aim xwb os, lam aim daws txoj kev nqhis thiab txoj kev nco koj xwb. Ces kuv txawm hais rau txiv laus hais tias, twb npaum li ntawd ua cas nag hmo koj tsis nrhiav lub sij hawm es wb mus sib aim tom tej no? Ces txiv laus thiaj hais rau kuv hais tias, twb yog ntshai tsam koj niam laus paub es kuv thiaj li tsis hais thiab thiaj tsis kom koj mus qhov twg li. Txiv laus thiaj hais rau kuv hais tias kom kuv txhob hais lus ntau ntau thiab txhob tham lus ntev ntev. Ces txiv laus txawm muab kuv hnia thiab muab kuv yaim kiag kuv tej me caj pas, ntxais kiag kuv tej mis. Txiv laus thiaj tau kom kuv pw rau hauv daim txiag uas yog peb txhua khaub ncaws ntawd. Ces thaum no txiv laus muab kuv yaim paum thiab muab kuv nqus kiag ntawm kuv tej ple. Txiv laus hais rau kuv hais tias, niam hluas, ua li cas hmo ntawd maj maj es twb tsis nco qab saib es cas hmo no nyem teeb saib zoo zoo es koj lub paum yuav nruj thiab yuav loj ua luaj. Koj lub paum no mas plaub tsawg tsawg thiab zoo zoo yaim kawg nkaus li os, tsis thooj li koj tus niam laus lub paum li. Thaum no txiv laus muab kuv yaim paum kiag, nqus kiag kuv tus ple tag nrho mas zoo nyob tiag tiag li. Kuv hais rau txiv laus tias, o, txiv laus, txhob sib zog nqus kuv tus ple os thiab yaim kuv lub paum, zoo nyob dhau li os. Thaum no txiv laus muab kiag txiv laus rab niag qau tsij nkag nplo hauv kuv lub paum. Txiv laus txawm hais rau kuv hais tias, niam hluas, koj lub paum mas zawm thiab zoo nyob dhau li os. O, niam hluas, cas koj lub paum yuav zawm ua luaj li os? Txiv laus muab kuv aim tsuag tsuag tag ces txiv laus ua ntej los rau tom tsev teb no. Thaum no kuv da dej tag kuv mam li lawv qab tib tug me paum ntub ntsuav thiab pob tw hnyav ncaws los txog tom tsev. Ces kuv tus niam laus lawv twb rau mov thiab twb yuav npaj noj hmo lawm. Thaum no peb noj hmo tag ces mus pw, kuv nco nco txog qhov txiv laus muab kuv aim. Ces kuv txawm hais rau niam laus hais tias, hmo no es txaj los ti ti thiab es cia kuv mus pw rau ntawm lub niag txhab pob kws thiab nqa daim pam coj mus vov rau saum lub niag txhab pob kws saum no. Ces niam laus hais rau kuv hais tias kuv ib leeg xwb es txawm kuv tsis tau luag thiab kuv niag poj niam xwb es txawm kuv tsis tau luag no, es kom txiv laus mus pw rau saum no. Ces txiv laus txawm hais tias ua li ntawd txiv laus yog txiv neej ces cia txiv laus mus pw rau saum lub txhab pob kws saum. Thaum no txiv laus thiaj tau nqa ib daim pam thiab txiv laus thiaj tau mus pw saum txhab pob kws. Ces pw ib me pliag zog xwb kuv txawm hais rau kuv tus niam laus hais tias, kuv los zoo nkaus noj hmo tag es lawv lawv plab tas zog li es kuv mus hav zoov lawm. Ces kuv txawm tawm mus tom hav fab, ces txiv laus yeej paub hais tias kuv nco txog txiv laus li, thiab hmo no kuv xav kom txiv laus muab kuv aim heev, es kuv thiaj nrhiav lub tswv yim li ub li no no. Ces ua li cas kuv nyuam qhuav tawm mus dhau plaws ntawm qhov rooj xwb, ces txiv laus twb nyob rau ib lub pob ntoo siv deb ntawm qhov rooj ntawd. Ces kuv tab tom mus yuav luag txog lub pob ntoo xwb ua cas txiv laus txawm siv tawm plaws los muab kuv rub rhe lawm. Ces kuv paub hais tias yog txiv laus ces kuv lub cev muag nthav thiab pw nthi rau txiv laus lub xub ntiag. Thaum no txiv laus muab kuv npuav qhov ncauj nplij nploj thiab yaim kiag kuv tej pob ntseg, noj kiag kuv tej mis. Txiv laus hais rau kuv hais tias, niam hluas, koj tsis paub hais tias kuv nco nco koj es kuv laj laj tos koj tawm tuaj li los ua cas, cas koj yuav ntev luaj koj mam li tawm tuaj no. Kuv thiaj hais rau txiv laus hais tias tsam ib pliag niam laus paub es wb mus kom deb zog. Ces thaum no txiv laus wb thiaj li sib pus mus rau puag tim ntug teb. Thaum no mus txog ces txiv laus txawm los ib co nplooj thiab muab ib co nplooj pua, txiv laus txawm kom kuv pw hauv. Thaum no kuv pw kiag sab hauv ces txiv laus maj mam nyem teeb thiab yaim kuv lub paum. Txiv laus hais rau kuv hais tias, ua cas koj lub paum no es kev yaim kev ntxais es yuav zoo ua luaj, twb tsis tau ua thiab twb tsis tau aim los ua li cas phev twb yuav tawm los lawm. Thaum no ces txiv laus muab kuv lub paum yaim mus yaim los, txiv laus hais tias, tais hluas, koj lub paum mas kua ntau tiag tiag li os, thiab twb me paum o w, kua mas phwj yaws xwb. Thaum no ces txiv laus muab kuv yaim yaim paum, txiv laus txawm hais rau kuv hais tias, niam tais hluas, koj lub paum es zoo aim tag npaum no, es yog kuv tsis pub koj tham ib tug hluas nraug li es koj puas kam no? Kuv thiaj hais rau kuv tus txiv laus hais tias, Kuv yeej kam kawg, tab sis mas koj twb muaj kuv tus niam laus lawm, es tsam koj muab kuv av aim txaus es kuv tsis tau txiv yuav ne. Ces txiv laus txawm hais rau kuv hais tias qhov ntawm koj es txhob maj hais txog. Ces txiv laus muab kuv yaim yaim paum, txiv laus txawm hais rau kuv hais tias koj puas paub hais tias kuv rab niag qau no es twb tseg tsis tau koj lub paum ib pliag li. Thaum twg koj tus niam laus nrug kiag qhov twg ces kuv xav ntsoov qhov yuav muab koj aim xwb. Kuv txawm hais rau txiv laus hais tias, txiv laus, maj maj kom koj muab kuv aim li lawm es txhob maj maj tham lwm yam es muab kuv aim tso. Ces txiv laus thiaj li rho loo txiv laus rab niag qau coj los nplawm kiag ntawm kuv lub me pawj. Txiv laus hais tias puas loj thiab kuv rab qau puas ntev thiab. Kuv txawm tuav kiag txiv laus rab qau thiab hlob mus hlob los. Kuv hais rau txiv laus hais tias koj rab niag qau mas tib rab ntev ntev dub nciab. Thaum tsij kiag mus rau hauv kuv lub paum mas hnov tib rab me ceev npawv thiab kub lug rau kuv lub paum xwb. Txiv laus txawm hais rau kuv hais tias, yog li ntawd ces hmo no kuv yuav muab koj aim ib hmos rau ntawm no, koj puas kam no? Kuv thiaj hais rau txiv laus hais tias, txhob li ntawd, tsam ib pliag niam laus paub, es cia wb sib aim ib teg tag es kuv rov qab mus, es ib me chim kuv mam li rov qab sawv tuaj rau koj muab kuv aim dua. Txiv laus txawm hais rau kuv hais tias ua li ntawd. Thaum txiv laus muab kuv aim tag ces kuv thiaj li rov qab los pw. Thaum kuv los pw ib pliag xwb ces ua li cas kuv lub paum twb tawv tawv thiab kua twb rov qab los los lawm. Kuv thiaj li tau sawv. Thaum no ces txiv laus tseem pw hauv txhab ces kuv thiaj tau mus tsa txiv laus. Thaum txiv laus los muab kuv aim tag ces txiv laus hais rau kuv hais tias, sab sab li es hmo no wb sib aim li no xwb es tag kis wb mam rov qab sib aim dua. Kaj ntug hnub ntawd ces kuv tus niam laus txawm hais rau kuv hais tias, hmo ntawd es peb los tsev es kaj ntug tag kis es kuv tus txiv laus yuav xa kuv los mus tsev. Thaum no ces kuv nyob nco txiv laus thiab kuv tsis xav los mus tsev li. Tab sis li cas los kuv mus pab niam laus nkawd ua teb xwb. Hnub ntawd peb ua ntej tsaus ntuj ces peb txawm los tsev. Hmo ntawd los kuv tus txiv laus nrhiav tsis tau lub sij hawm muab kuv aim li thiab ces kaj ntug hnub ntawd kuv tus niam laus thiaj tau hais tias kom txiv laus muab kuv xa los mus tsev no. Thaum txiv laus muab kuv xa los txog tog kev, kuv thiaj hais rau txiv laus hais tias kuv nco txiv laus dhau lawm, kom txiv laus muab kuv aim ib teg tag es wb mam li los mus. Txiv laus thiaj hais rau kuv hais tias kom wb los mus txog hauv nroog es wb mam li xauj npab phav thiab mam mus sib aim hauv npab phav no. Ces ib pliag zoj xwb txiv laus wb kuj los txog hauv nroog lawm thiab. Ces txiv laus txawm los xauj tau ib lub npab phav rau wb mus sib aim. Thaum mus txog hauv lub npab phav mas txoj chaw zoo zoo thiab zoo sib aim kawg nkaus li. Thaum no ces txiv laus muab kuv nqa kiag rau saum lub txaj thiab muab kuv nrhab loo ceg. Thaum no ces txiv laus maj dhau lawm, txiv laus cia muab kiag txiv laus rab niag qau coj los tsij kiag rau kuv lub paum. Thaum nkag nplo hauv kuv lub paum, kuv thiaj hais rau txiv laus hais tias, txiv laus, zoo nyob dhau lawm. Thaum no txiv laus muab kuv aim tsuag tsuag tag, txiv laus hais rau kuv hais tias pais wb pais tsev, tsam ib pliag wb pais txog tsev lig lig. Ces thaum no txiv laus txawm muab kuv thauj los txog tsev. Ces kuv txawm nco nco txiv laus los kuv tsis paub ua li cas, vim hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob leeg, tsam ib pliag nkawd paub thiab. Ces ua cas txiv laus los pw ib hmos xwb ces txiv laus txawm rov qab lawm. Thaum no ces kuv nco txiv laus npaum cas los kuv tsis paub ua li cas li lawm.